Kesung kepho ahut kacherap helo ahokpet kachinghon angtheklo. Lasonsi non hetjong Jakhong niphai hini arni Diphu Lumding Road Rongpangthir along Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen eviction asai kedengpon pen ajok ke-ongdung arat atum ahem arit kepri-et pen ajok alanglitum penang an akesung chechak nanglo. Lapuson kesung theklongsi penang an aning keme abangphu atum mate Nijang Karbi Anglong, Vanong, Duar Amla pen Fredis Ronghang, Babusing Ronghang lapen alanglitum ari asangho atum pen kesung kepho arat atum aphan kecho kejun ason kerap pipajirdam. Alanglitum labangso akerap kepajirdam lake Karbi tangte Karbi lo. Ladak party dhorom alam ave, kesung pulote isivetlo. Lasi kesung kepho ahut kacherap lake akenangsot binong pusi kerap kepajirdam atum pen pherangke angno jaipon. Aphrangsi ke nanglitum News First Karbi Anglong lapen malong a-news atum aphan nelitum choro parlo, nanglitum sitame dak an apon ha chipidun thek apot. Lasi nelitum dak an pini nelitum kevang lake West Karbi Anglong, Vothatlangso mate Duar Amla constituency pen. Lasi nelitum social media along theklonglo, alanglitum akachiru mate alanglitum akeduk akesung nelitum theklongsi, mane nelitum ta ning duk-olo, alanglitum sitame penang an kosto lo mate aduk dolo, lasi nelitum ta isi khei kachinghon mate alanglitum aphan isi nangkachingjinso dun. Lasi nelitum thangnat ta alanglitum aphan vanpi muve sita alanglitum aphan asap soves ta kerap kipi aphansi pini nelitum Duar Amla youth mate dak Vothatlangso a-youth hoi pen alanglitum adung an kevang lalo. Lasi ili neli kipudamji abang ke lalo, ili khei, itum akhei mate Karbi akhei si kesunglo apotsi ilitum khei angbong le ili chinghon he mate chingjinso se mate chelangle pulote komatsi nangchelangdun alang mate komatsi nangchinghondun alang. Bang akhei bang aso atum ke alanglitum ke dak vang pen nangchinghondun thekthelo, nangcherapdun thekthelo. Lasi neli kachiningri kangtung lalo Karbi Anglong arat aphan ta. Ili non apor lake khei kachinghon aporlo, khei kesung kacherapdun helo, ili khei ajakong kachipilo. Lasi neli kachiningridun kangtung ke lalo, Karbi Anglong arat aphan ta, nanglitum sitame alanglitum akeduk akesung nanglitum theklonglo, lasi nanglitum tame nanglitum ajakong do-an pen alanglitum adung vang pen asap sovet akerap kipiji aphan nelitum Vothatlangso mate Duar Amla youth hoi pen nanglitum aphan chiningrilo. Lapen neli isi Autonomous Council kacharipon akethe akeding atum aphan ta chiningrilo. Alanglitum sitame methang Karbi akheilo apotsi nanglitum sitame alanglitum aphan party alam lahai pen chipupe pen khei aphan mate Karbi akhei pu matha pen nanglitum sitame alanglitum don kre-isi ver aphan kalilo, lake dak akesung kepho atum an la don 35 arat aphan ta nanglitum rappon asonte nelitum hoi pen ta nanglitum aphan ning ingsamji. Lapen alanglitum aphan jate mane la longle kipi chot kalilo, alanglitum aphan un pulote mane nanglitum hem rit pusitame alanglitum aphan pinpidet nangpo. Athema non alanglitum dak lo kacharli atum ta do, student atum ta do. Lasi non la school te college nangkhulilo pulote alanglitum kedo kethak adim jongsi thirthe pulote alanglitum akesung dokokji. Lasi neli Team Karbi Anglong mate Council kachari akethe keding atum aphanta nelitum hoi pen kachiningri lalo, lasi la so ahem arit alanglitum aphan pathir pilo pulote hala kacharli atum ta dokok apotsi halatum aphan lang pen alanglitum aphan prapjin pen kedo kethirthip adim nanglitum kesik piji aphansi nelitum Vothatlangso mate Duar Amla youth hoi pen la council kacharipon akethe keding atum aphan chiningripon. 21 labangke December mate Matijong 9 arni tame eviction ji alam dolo ladak. Amatsi council along CEM aphan nelitum rong si chetong si alangli chamber along tame chingki chethan damlo, amatsi ladak nangchipi abang me ketok jirpi kali, verbal commitment. Amatsi nangchechakdun nit manping do Karbi Anglong team. Ante non apor nanglitum lake aphrang pen kedotang adim si pathirthip longning pu tong nangli ning hang ma, mate along kaprek sitame adim nangthikpi nangpo pu lason nangtum kopisi puji? Non abangke nelitum ke kesung kephodet atum, keboidet atum lasi lason ta dokoklo, mane ladak jongsi nangtum hem rit chikim dam pulote disturbance pu case si nangpavurlokpo, nang arrest detji alamthe anta dokoklo. Lasi nelitum ke kavedet atum ne jakong ave kachiphaiji aphanta. Lasi nelitum abangke ingsamjin pen joint discussion do asonte mesenji lapen ke la don 35 arat aphan tame, nahok sitame alternative land nangthikpi asonte mesenji, athe kedamtang tame la UPDS atum la designated camp dolo lapen aphi ke alanglitum a-tenure jutlo, la camp fire tekangsi alangtum do thai be thak thai be pulo, la district jail opposite sitame DCRF, District Council Reserve Forest lo, ladak sitame segun bhari bhari arong si dolo, laso along sitame non ke pilapsi rong pasengsi patta tame issue laplo. Lason athak nelitum aphanta Karbi Anglong longle kavedoi kali, nahok sitame laso adjustment abang nangpide pusi ningthe ponlo sir Doctor Tuliram Ronghang aphan tame. Nelitum ke alangliphan contact me nelitum aphan kesung detlo apot nangkerapji aphansi nelitum ke ning aklong pen choningrilo, chongduklo. Nelitum ke thang athekthelo lasi jakong punoi, kaprek kaprek alangtum kerap ajakong do, lasi Karbi Anglong Recho pulote alangli henlo, lasi alangli Recho aphansi nelitum ke choningridun le thotlo, dak kesung kephodet don 30 arat do-an sitame. Sir sitame nelitum aphan nanghumrilo, batai batai sitame nanghumrilo. Ha nelitum aphan pini pen eviction lo pu pen ke Johnny sir si nangkanghumrilo. Alanglisi nelitum aphan nanghumri pen pini an sitame alangli nangchechakduklo he nelitum aphan. Lasi nelitum ke chonghongdinglo, alangli nangkachechak ateng pensi nangpapleng pipo pusi. Lasi nelitum non sitame chonghongdinglo, dak kedo arat an sitame. Lasi neli ahin pen kechipudunji pu abang ke lapulo. Je nelitum ke ladak kedo arat 35 house do, lasi 35 house sitame nelitum ilongvet kedoji aphan lapen nangpachekak kepin pen kedo longthipji aphansi Sir Doctor Tuliram Ronghang aphansi me-an susi choningrilo nelitum. Lapen isi kachoningri kangtung ke lapu henlo. Je nelitum ke chongdatdet, chotelodet saide, lasi nelitum ke jongsi pini penap angbong ke nangkimpi thekthedet thai mene, lasi nelitum ke puthot nelitum Rongpangthir along non sodak hadak nangkimpi tong thekthe sitame nelitum hadak kedodamji aphan, nelitum non keidin aphan hadak kedodamji aphan ke nelitum dodampo lapen mo nangkimpi thuji pulote nelitum belek sitame cheterekpo he. Lasi nelitum aphan he, nelitum aphan nangpulo dothimon, thakthimon pulo nelitum ke dothiplo. Lapen Doctor Tuliram Ronghang sitame abatai batai nelitum dam sitame alangli dothimon, thakthimon pu alam nelitum arju pen nelitum dothiplo. Neli choningri kangtung abang ke, ilitum Karbi dhorom, jati, lahai kachinghon dhorom khei chipupe pin pen, Karbi lote Karbi kachinghon pen, ning chethe paro, kecho ason ason an sitame neli piponlo. Lasi Johnny sir sitame neli ma sitame neli ta kemdun dak nangli, alangli methang sitame neli chetheklonglo. Lasi neli choningri kangtung abang ke alangli sitame ason abang ke nangpuponpedet asonte chining theparlo, ko nangpuponpelo pusi non pensi nening chetheparlo. Lasi neli abang ke laso arong along pen nelitum sitame, alanglitum aning kehang ateng pen nelitum aphan papleng ik, alangtum aning kehang pateng pen chepaplenglo. Lasi nelitum aning kehang pen ateng sitame nangpapleng ikdun asonte pusi neli choningri parlo. Lasi nelitum don 11 pu abang ke nelitum abang ke kroi ikdetpo, nelitum don 35 angbong pu abang ke nelitum abang ke kedon nanglipi nahok pen sitame nangpado ikrap pen nangpa-ethak rap pen longnangpo. Isivet pen ning isivet pen nelitum ning kachechortang, kechorap kejunrap, ingthe ingkroi kachimum kachibangbo tek boso saru son thakthak si kachimum longtang, kachechorap longtang apotsi alanglitum aphan ta choningri parlo, la doctor, laso sir aphan ta, Tuliram Ronghang sir aphan ta, alangli ko-an Karbi Anglong arecho ke alangli pirthe along ajat ta mathathek. Dhorom khei chipupe pin pen ra alangli nangchinghon nangchinso pontonte, alangli aning kehang ateng pen alangli nangchechakdet pen sitame, alangli aning nangchechakdet dono thangno pudet pen sitame non alangli sitame abang ta, alangli sitame abang department ahin pen pulo apot labang ke nelitum ta kroidunlo. Lasi kroidundet pa alangli aning kehang ateng pen nelitum ta plengdun ikpo. Lasi nelitum sitame nelitum nening kehang ateng pen kedodam kethakdam sitame pini penap angbong pen ke neli pi pajirpon ikpongpo. Epe alangli sitame lahai nangjongpontap nangkinpontap ponpedet nangpo. Lasi alangli Karbi inte Karbi pu nangchinghonponvet nangpo, nangchiborponvet nangpo, nelitum ta jati kaprek, jabor kaprek.